Toma, querida. Gracias, mamá. Dime, querida. Meral, sucedió algo terrible. Devne vino al orfanato y estaba gritando. Aleina tuvo un accidente. ¿Qué? ¿Qué accidente? ¿Pero ya está bien? Acabo de hablar con Serkan y dice que está en cuidados intensivos. Hija, ¿qué sucede? ¿Quién tuvo un accidente? ¿Entonces fue por mi culpa? No lo sé, eso fue lo que dijo Devne. ¿En qué hospital está? De acuerdo. Querida, ¿qué sucede? ¿Acaso fue una de tus amigas? No puede ser. Mamá, yo solo lo hice para vengarme, pero yo no quería que esto sucediera. Mamá, no quería que le sucediera algo a Leina, lo juro, mamá. Hija, ¿qué fue lo que hiciste? ¿Qué pasó? Pronto nos darán buenas noticias. Intervinieron deprisa y no perdió demasiada sangre. ¿Verdad, Sihan? Eso dicen, pero... No lo puedo creer. Esta mañana envié a mi hija a la escuela con una sonrisa y ahora está muriendo. ¿Tú? Devne, ¿Aleina está bien? ¿Cómo se atreven a venir aquí? ¿A qué vinieron? Señora, yo lo siento mucho. No quería que esto sucediera, lo juro. Todas ustedes lo hicieron, ¿verdad? No fue solo Semre, lo planearon juntas. No, no. Ellas no tienen la culpa. Yo lo hice, Devne. Yo les envié el mensaje. ¿Qué mensaje? ¿De qué hablan? Nosotras nos tomamos unas fotografías y Aleina estaba en ropa interior. Y esta tonta se las envió a todos en la escuela. ¿Qué? ¿Qué dices? Bueno, Meral no fue la que la golpeó con el auto, ¿sí? Fue un accidente. Por eso salió corriendo. Tuvo un accidente por tu culpa. Te arruinaré. Te llevaré a la corte. ¿Cómo pudiste deshonrar a mi hija? Las voy a demandar. No pensé que fuera a ser tan grave. Y ella me ha hecho demasiadas cosas. Se burlaron de mi mamá. Su mamá trabaja en un centro nocturno, Sihan. Son gente que no tiene decencia. Señora Nazar, por favor, cuide su lenguaje. Ya es suficiente. Dejen de estar presionando tanto a mi hija. Saben que todo esto fue un accidente. ¿Cómo está nuestra hija? Ya salió de terapia intensiva y está fuera de peligro. Que se mejore. Gracias, Ana. Se lo agradezco. Ay, qué alegría. Anda, vamos, querida. Que ella mejore pronto.